Pas dej no na, lub es nqus nqus mus ywg tsawv. Cov thau dawb dawb no na, cov es tauj los ces lawv tso qhov no, poos mas lais qhov no ces nqis qhov no mus ywg cov tsawb puag tim no na. Ib txhia ces nqis sab tom no, nqis tom no mus ywg cov tom no na. Tau kawg kiag na, tsawb na. Pob tsuas no mas khwv pob tsuas mus cab tiag tiag, nco mus cab kawg, nco nram zos kawg. Tej zaum lwm xyoo tau los mus tsev los nco kho siab kawg tuaj nyob pem tej no. Tuaj txog lub teb chaws no ces lawv cog qib nkaus xwb na, tsheej plag tsheej plag qib xwb na. Txhua txhua xyoo na, lawv cov teb no ces yeej tsis fab li na. Lawv cov kav qib tseem dawb vog li no na. Ho txoj kev no yog txoj kev lawv li xav Suav lawv nrau rau thaum lawv cog tsawb. Cov tsawb nyob sab nram no yog li xav Suav na. Cov teb nyob sab pem no thiaj yog pej xeem Nplog lawv ua, Mab lawv ua. Teb chaws no ces lawv ua qib li ua qib muag xwb na, tsheej roob tsheej hav xwb na. Ib leeg ua txog ob peb hais taj li na. Xyoo no Suav tuaj xauj lawv cov av sab nram no ua tsawb tas lawm na. Tsawb thaum tsawb cov kaus hlav cuag no na, cov tsawb Suav na, ces lawv txiav mam txiav ib tub zus txiav kom tag cov kaus tsawb no ces cia tus loj loj no xwb na, cia tus niam yus cog no xwb na. Thaum lawv cog mas me luaj tus rawg xwb na, tiam sis tau peb lub hlis no ces loj loj lawm. Lawv cog ib thev ib thev no puag tod txoj xav yam dub dub no ces yog txoj lawv tso dej los ywg na. Ob hnub los ywg ib zaug, ob hnub los ywg ib zaug na. Lawv ywg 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 ces kuj luaj no na. Ces thaum lawv ntov tus no lawm ces lawv mam hwm ib tug kaus tuaj ntxiv. Txog thaum ntov seb ua li cas na, kuj tsis tau pom dua thiab. Lawv ua mas kev liab ploog ploog rau ub rau no xwb. Thaum mas dawb vog rau ub rau no, lawv yeej looj thwm ntau kawg thiab. Cov kev lawv khawb rau hauv teb no ces yeej liab vog rau ub rau no xwb, cab thaum dawb vog rau ub rau no. Lub liab ploog tim no yog lawv lub ab dej nyob puag saum lub ncov roob na. Lawv nqus dej puag nram kwj ha los ces lawv tso rau saud na. Nqus los rau saud ces mam tso saud los rau cov kav yas no ces mam coj los ywg tsawb. Txhua txhua hnub ces ywg pom kav tib lawm, ib leeg ywg ob hnub ib leeg ywg ob hnub na. Cov thaum ces lawv ua lub npua piv pawj zoo li no na. Txhua txhua thaum ces yeej ua thoob plaws no puag pem li na. Ces yog tso dej los ces maj mam tso puag nram no, tso nram no ua ntej, tso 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 kom thoob puag pem ces txhawm dawb vog xwb na. Ces dej ywg dej li. Ib txhia kuj tseem me me thiab. Kiag na cov loj na, cov loj ces loj loj li no. Cov tsawb yus cog tshiab no ces yus hwm ib xyoos 12 lub hlis na lawv hais na thiaj tau ntov no na. Yog kaus tsawb no ces 8 lub hlis xwb no kuj tsis paub thiab. No lawv cov zov zov lawv hais ntawd xwb. Ntau kawg kiag. Cov no na, cov no lawv txhos hlau li no, ces txog thaum ntov tsawb ces ntov coj los khuam rau tus nqi lauj ces lawv muaj lub mos lov ces nws mam rub nws los mus xwb no na. Rub los puag tod los, ib txoj kev no ib thev, ib txoj kev ib thev li no, lawv yeej txhos txhua txoj kev na. Txhos los li no ces los rau nram no, lawv ua ib qho chaw ntxuav tsawb rau nram no. Txhua qhov no puag tim tej no los muaj tas li na. Lawv ua zoo kawg kiag, loo thwv loj kawg kiag Suav. Li no na lawv ua. Lawv ua li no ces lawv txog qhov twg ces lawv rub lub mos lov li no, rub lawv cov hlau, cov hlau cov thoob tub coj tej ntawd tuaj txog. Lawv ua txog qhov twg ces lawv rub txog qhov ntawd na, xam fais los lawv rub txog phav phav mev xwb na, tuaj rau tej no na. Cov thoob lawv txog qhov twg do xi mas txog ntawd, do coj los cam cov taw no ib si na, yog tsis cam ces tsis khov. Ua rau puag tim no los na. Qhov chaw lawv ntxuav tsawb ces yog qhov no no na, qhov dav dav no na. Los puag tid los rau sab nram no thiab, los nres rau qhov no thiab. Lawv khawb npoog chiv na, khawb cov qhov ze ze tsawb li no, ces lawv rau chiv rau. Tseem yuav khawb kom tag nrho thiab no rau nrad. Khawb lub qhov kom ze ze tsawb tsawb no na. Khawb yam li no na. Khawb li no ces muab chiv coj tuaj tso rau hauv.